Bueno amigos, hoy les traigo un bike check de mi humilde bicicleta. Como ya todos sabrán, bueno, tal vez unos no, pero yo practico BMX desde los 16 años y ahora tengo 31. Pero siempre me ha apasionado el deporte y pues gracias a Dios logré hacer mi bicicleta y les traigo un pequeño bike check, empezando por el timón. Es el Odyssey 10.4, es medida 10 por 30. Le corté media pulgada a cada lado para que estuviera un poco más corto, porque en realidad sí estaba enorme. Traigo los mangos o puños, los Jake Silly Odyssey. Ah, no, esos son Sunday, los Jake Silly. El poste o el stem es un Fient Timor V1. El chasis o el marco es un Stranger Crux, medida 2075. El tenedor horquilla es un R25, muy bueno. El aro delantero es un Mission Echo, la masa, y un Mission Miller, el cincho. La llanta es una Baul 2.40. Muy buenas llantas en verdad. ¿Qué más tenemos por acá? Tenemos el sillón. Es un Volum. Junto con el poste, un Pivotal Volum también. Y por acá tenemos las bielas Substance BSD de 170 milímetros y de eje de 22 milímetros. Unos pedales Merritt P1 color rojo. La cadena es una Mission convencional, pero acabo de comprar una cadena de medio eslabón cool que estoy proponerla. El aro de atrás también tengo el cincho, un Mission Miller de 36, la llanta Baut 2.40 y la masa trasera es una Profile Elite de 9 dientes. Muy buena masa. Pues qué les digo compañeros, esta es mi humilde bicicleta. Lo único que casi no me queda tiempo para montarla, pero más adelantito ya le vamos a dar con todo. Próximamente voy a estar subiendo videos de las prácticas con los compañeros y vamos a ver cómo nos salen ahí. Ah, sí, se me había olvidado el disco. El disco es de 25, es un primo con guardas de plástico. Y ahí estamos. Si no estoy mal, pesa como 23 libras, un poquito menos.